Je angtan pen kevang ton kang kepavang longlelo, non kedo atum an abang ke non MP election aphi det si chingvai pu lasi nangli ahin pen pilo pu sir. Ala, Assam a Chief Minister abang pu ma. Oh, Tarabasa along kevang mo si keningje sir. Assam a Chief Minister kipu laso alam nelitum kethakdun ta dolo. Alangli chingvai nanglang pusi pu le he. Chingvai nanglang pu ke haladak Assam Land and Revenue Regulation 1886 along ke ketok ave. Hadak ke forthwith pusi ketok. Notice anta pinangne pusi pu. La PGR, VGR along encroachers atum aphan anke. Lake encroachers pu nangkokpo. Komat ma hadak kedodam, lake illegal lake di, lasi la encroachers a-ot-e pen kedo pulo. La a-ot-e pen hadak kelut atum aphan anke lake notice pipe pin pensi eviction nangji pulo. Lapen non Chief Minister pulo chingvai nanglang pu. Kachingvai chingvai-etlo. Chu February 20 arni bo. Haladak Arboretum along kachingvai ke di. Lapen la dak itum a CEM helo, akethe neilo la yu akam lapen EM Revenue, Land and Revenue, Amarsing Tisso. Alanglitum ta pulo ke lake eviction vekpo pulo ke di. Lasi kachingvai nangji akam ke avelo lapen ini ta law along ke kachingvai nangji pu provision ave lake alanglitum aphan kelang un-e pu ta kalilo, thang ta kalilo. La PGR, VGR along ke dak Karbi Anglong chot kalilo. Lake Assam adang ta ba India adang isi ta lake eviction vek nangpo. Athema PGR, VGR pulo tangte lake chelong chainong kachopan athai lo ke ante. Chelong chainong aphan ta inghon nangji pusi veterinary department lapen ason ason dak kebilo ke di lake. Lake nangvekji pulo ke mati. BJP atum ta pulo, chainong aphan ke inghon nangji pusi pu. Lapusi la chelong chainong kapangreng aphansi la PGR, VGR ke dolo, ladak ke monit kelut dam ra hem achikim pulote lake a-ot-e puvek nangpo. Jat akhei seta lapen latum aphan ke eviction vek nangpo. Mote hala High Court, Supreme Court order along kedo, tribal atum aphan jongsi plan selam ante, haladak kopine a plan selam te hadak tribal atum ke kedolong nangpo abang ke High Court, Supreme Court order do labang ke. Chokchepik alam lo lasi West Karbi Anglong asor aphan Headsing Rongphar MAC Socheng a constituency arong along la video ta theklong-etlo jok ta alangli poisa keron labang ke alangliphan FIR ta pinangpo, non apor lang athema non ta election a period lang, la election mo June 5, 6 an ke election a period pusi pudetpo, labang ke MCC, Model Code of Conduct ke dobom lang, lasi alangliphan case tu ke pivek nangpo lake. Te kedamtang Angtong atum ta katingkheng do mati. Labang ke therak meme alam lo, lapen ison abang ke ako neli abang ke manghu thu meme pu alam abang lo. Alangli amen Dhonsing Ronghang pu ne pine. Akorte a-ik aphan ke neli kedo-un ahutsi Registrar of Cooperative Society along kedo-un ahutsi alangli hadak kam nanglongdunlo he. La apot anke amu abang ke nelitum aphansi nangpesung thupo abang ke labang ke. Jarso alangli ta matha chot nangji apotlo. Lasi labang ke teng kechok pu ke lake alangli pu ta kalilo, alangli ahut isi kopine a chairman pu lapusi son keteng ke, alangliphan keteng kechokji aphan le chairman ke bat kali. BJP atum ta. Lapusi lake illegal lo alangliphan lake. Netum anta pulo non aphi non kevangthuji lang an ke son klem nangnedetji.